Бер төлкө киптерергә элеп куйган куян тиреһен урлай, куян тиреһе уға ниңә көрәктер инде, кем белһен, тирене ашап булмай. Үҙенә тун тектерергә уйлайҙыр тиһәм. Төлкөнөң өҫтөндә бик һәйбәт туны бар. Берәй хәйлә өсөндөр инде төлкө бит гел. Хәйлә менән генә көн итә бер саҡ куян тиреһен ябына ла. Был ауылға тауыҡ урларға китә, төлкө тауыҡтарҙың куяндан ҡурҡмауын яҡшы белә, тауыҡтар ғына түгел. Хатта улан турғайҙар ҙа ҡурҡмай, ауыл осондағы өйҙөң баҡсаһы артында бер әтәс менән бер тауыҡ тибенеп, йымсүпләп йөрөй икән, куян тиреһе ябынған төлкө туп-тура. Быларға ҡарап килә тауыҡ, уны күреп, ҡала ла әтәскә. Ҡара әле беҙгә табан әллә кем килә. Ти. Әтәс күкрәген кирә биреп, эре генә ҡарай ҙа. Ҡурҡма, ҡуян бит ул. Ти. Үҙе тағы ла тибенергә тотона, шул арала төлкө килен етә лә тауыҡты эләктереп алып та китә. Әтәс атаҡ-атаҡ тип аптырап тора ла, ҡала тауығы өсөн бик ҡайғырып. Әтәс ҡураға ҡайтып китә, ҡурала йөрөгән тауыҡтар. Әтәстең кәйефе бик төшөнкө икәнен күреп, уның янына йүгереп килеп етәләр. Ни булды ла, ни булды? Ниңә улай күңелһеҙһең? Тип һораша башлайҙар. Әтәс илаған һымаҡ, күҙҙәрен сылт-сылт йомоп, берегеҙҙе ҡуян алып китте. Ти тауыҡтар бер-береһенә ҡарашып, көлөп ебәрәләр. Ҡайһы саҡта бигерәк юҡты һөйләйһең, шаяра белмәйһең. Тиҙәр әтәс асыулана, кикерге ҡыҙарып китә. Ниңә көләгеҙ? Ахмаҡтар, мин һеҙгә үҙ күҙем менән күргәндә әйтәм дә баһа. Тип екеренә тауыҡтар барыбер ышанмайҙар. Әтәстән ҡурҡып, юрый ғына ышанған булалар. Әтәс һаман әтәсләнә. Һиҙмәйерәк ҡалдым. Һиҙгән булһам, ул ҡуянды мин елкәһенә ҡунып суҡыр ҙа тырнар инем. Үҙенә икенсе килә ҡалһа, эләгер әле үҙенә күрмәгәнен күрһәтермен, туп-турар өҫтөнә барып, ҡунырмын, һеҙҙең алдығыҙҙа ҡысҡыртып талармын, үҙен. Тип, көргенә тауыш менән ҡысҡырып ебәрә. Бер көндө кис менән теге төлкө тағы ла шул ҡуян тиреһен бөркәнеп тауыҡтар ҡунаҡсаһына килә. Әтәс быны күреп кенә ҡала ла, бына килеп эләктеңме хәҙер? Тип төлкөнөң өҫтөнә һикерә. Ҡапыл ғына булғас, төлкө быны әтәстер тип уйламай. Ниндәйҙер көслө йыртҡыс ҡоштор тип шикләнә, шуның өсөн ҡасып, ҡотолоу яғын ҡарай. Әтәс тырнаҡтарын ҡуян тиреһенә ныҡ ҡына батыра, тире тырнаҡтарына эләгеп ҡала. Әтәс тағы ла ҡуҡырая төшөп тауыҡтар алдында маҡтана башлай. Бына ҡарағыҙ, теге уҫал ҡуяндың тиреһен һыҙырып алын ҡалдым. Һап-һары булып шыр. Яланғас, көйөҡаҫты үлтерәйнем. Ҡасып ҡотолдо. Ти тауыҡтар, әтәстем, шундай батырлығына һоҡланылар. Бигерәк батырһың инде. Тиҙәр әтәс тағы ла ғорурланып, маҡтаныуын дауам итә. Мин иҫән саҡта бер кемдән дә ҡурҡмағыҙ. Һеҙҙе йәберләтмәм, ҡуян түгел. Төлкө килһә лә ҡурҡмағыҙ, тыныс булығыҙ. Тип тауыҡтарҙы тынысландыра. Икенсе бер көндө кис менән теге төлкө тағы ла ҡунаҡсаға килә. Әтәс быны күрә лә. Әһә, теге шәрә ҡуян килгән, хәҙер үлтерәм. Мин уны. Тип төлкөнөң елкәһенә осоп ҡуна, төлкө ситкә йүгерә лә инергән була. Әтәс туғанҡайым, харап итмә инде, мине үлтермә, зинһар. Тип ялынған була. Әтәс батырланып, тиреңде һыҙырып алдым. Хәҙер мин йәнеңде алам. Һинең яуыз ҡуян ҡайҙа алып киттең минең тауыҡты, әйт әле. Тип ҡысҡыра. Төлкө үҙ хәйләһен дауам итә. Тауығың иҫән, әтәс туғанҡайым. Уға бер кемде теймәгән, юҡҡа ҡыҙма. Урманда ул әйҙә барайыҡ, алып ҡайтырһың. Ти, тауығыңды ҡайтармайынса тороп, мин һинең елкәңдән төшмәйем. Ти, әтәс, бына шунда китеп барабыҙ бит инде. Әтәс туғанҡайым, алын ҡайтырһың. Бер аҙ сабыр ит. Ти, төлкө урманға барып инәүҙәре була. Төлкө аунайҙа, әтәстең муйынынан эләктереп ала. Бер аҙҙан аңра әтәстең тик йөндәре генә тулып ятып ҡала.